Nyob zoo nawb niam txiv kwv tij neej tsa nawb tsoom phooj ywg sawv daws nawb. Hnub no yog vas thib 4 lub 2 hlis ntuj xyoo 2024 nawb. Sij hawm caij nyoog no yog yuav luag txog 7 moos na, es neeg mas tuaj coob tshaj plaws li tiag. Yuav coj sawv daws mus saib Hmoob thiab Mab tuaj mus ua zog de taum na. Lawv yuav mus ua zog thiab mus ua suav hauj lwm mus ua zog mas npaj ntxov tshaj plaws, ib txhia twb tuaj puag thaum 3 moos thiab 2 moos lawm na. Es kaj ntug no ces twb tuaj puv teb tag li no lawm, lom zem tshaj plaws thiab. Muab saib mas cav txaus tu siab luaj lawm. Mus ua suav hauj lwm mas cas yuav txawj nquag sawv ntxov tshaj plaws li. Yog peb sawv daws npaj siab mus ua peb teej tug, peb sawv ntxov npaum li no mas ntshe peb yuav vam meej nplua nuj txhua yim txhua tus li lawm. Tab sis yuav ua yus li mas 8 moos 9 moos los tshais twb tsis tau siav. Peb lub me neej no yuav muab thaim rau sawv daws ua kev xav ua kev kawm ua kev xav na, saib puas yuav nquag na, saib peb puas yuav los pib peb teej tug, peb puas sawv ntxov li no na. Sawv daws npaj siab saib na, sawv daws twb tuaj tsis tau txhij, lom zem tas tas li na. Pab, khwv vam muam them no. Ôi, khwv vam mas teb xaus a. Mwb neej dai thua dai na. Ôi, na. Ôi, hau tsis mas npeeg na, npeeg hais mi khuan hu de. Pab, no, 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 no. Mwb neej koj tsis dai khov xav pes kis lus a? Lub neej 1700. Dai tib 300,000, 200,000 pais 300,000 ni dai tib mwb neej. Npau dai no. Khan phuv vais ni, mwb vas hau tham khov vas phuv vais ni dai yog na khov vas. Pab, muam them tsis mas npeeg hais mi khuan hu, pais heb khoom hau ni hau tseem, pais heb khoom hau, hau pais teb xaus ni ni, hau npeeg khwv tsis dai lais na, khwv tsis ham tub khuan ni. Sawv daws npaj siab saib na, lom zem tshaj plaws thiab. Saib los cas yuav txaus tu siab tshaj plaws thiab lawm. Neeg tuaj coob tag nrho li na. Tuaj phab no rau puag nrad, phab pem rau puag tod, vim ua puag sab tim ntug tid ua nrad thiab lawm. Lom zem tshaj plaws li. Tej me nyuam yaus los tuaj tag nrho thiab tiag, sawv ntxov ntxov tuaj thiab xwb tiag. Pab, no, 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 no. Mas cak moos, mas cak moos. Mas ham kis han xwb. Koj mi phuv mas teb xaus tib mi tib, phuv mas teb xaus mi. Na. Na. Yus ni os. Hau tsis mas npeeg lawm, koj mi khuan hu ni na, pais heb khoom hau ni. Pais xauv tsaab ni, npau pais npeeg ni, npau mi khuan hu ni ne. Hau tsis pais npeeg ni, mi khuan hu ni, hau pais heb khoom hau, pais heb khoom hau eeb ni koj. Hau na. Hau npau heb. Tseem vam lawm, hau mas npeeg li ni lawm, koj mi khuan hu hau tsis heb os, loo thwb heb os. Coob kawg li na, lom zem tshaj plaws li na. Tsoom phooj ywg sawv daws, neeg tuaj coob tshaj plaws li. Peb lam muaj tswv yim muaj kev txawj ntse kev paub, txawj sib hlub, txawj koom siab. Ob peb phav leej li no, ib lub hlis no, ib leeg 1 lab kij mas ntshe ob peb phav leej no mas ntshe tau ib hlis ntshe tau ob peb twb. Es yog peb coj los pib coj los xaab a xij txhab xaab ib qho chaw kom sawv daws muaj hauj lwm ua, muaj chaw pib muaj chaw zov, muaj chaw pib muaj hauj lwm ua mas ntshe peb yuav zam dhau tej me kev txom nyem kev lwj siab kev mus ua zog li lawm. Nyias phov nyias xwb ces, nyias pib nyias xwb ces mus pib hmo noj tshais, mus pib tshais noj hmo xwb ces khwv npaum cas los tsis tau ib pob ib thooj, tsis tau ib yam li lawm. ຢູ່ບ້ານໃດ? ຢູ່ຜົ້ງສາລີພຸ້ນ. ຢູ່ຜົ້ງສາລີ? ແມ່ນແລ້ວ. ໂອ້ ເຮົາຄິດວ່າຢູ່ບ້ານໜອງຂ້າມນີ້ ບໍ່ແມ່ນເນາະ. ແມ່ນ ເຮົາຢູ່ຜົ້ງສາລີພຸ້ນ ບ້ານເກີດເມືອງນອນນະ. ໂອ້ ມາໄດ້ຈັກເດືອນແລ້ວ ຈັກມື້ແລ້ວ? ມາໄດ້ 2-3 ປີແລ້ວ ນະ. ປາ ເນາະ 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 ເນາະ. ລູກກໍໃຫຍ່ແລ້ວຕິ ນະ. ດຽວນີ້ມາຢູ່ບ້ານໂປ່ງນີ້. ກໍຄືຊິຢູ່ບ້ານໂປ່ງແຫຼະ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ເຂົ້າບ້ານເທື່ອ. ມື້ໜຶ່ງໄດ້ເທົ່າໃດ ມື້ໜຶ່ງ? ບາງມື້ກໍເໝາະທົ່ວງາມກໍໄດ້ 200,000 ປາຍ ບໍ່ 200,000 ປາຍ ໄດ້ແສນປາຍ ໄວກໍໄດ້ 300,000 ເນາະ. ຜູ້ໃດໄວ ຜູ້ໃດມາເຊົ້າ ຜູ້ໃດໄວກໍໄດ້. ຜູ້ໄວໄດ້ 300,000 ນີ້ກໍໜ້ອຍຄົນໂອ້ເນາະ. ບາງເທື່ອອັນນີ້ ສ່ວນຫຼາຍແມ່ນ 200,000 ປາຍໝົດເຂົາໄດ້. ໂອ້ ເຂົາມາເຊົ້າດູ ເຂົາມາ 2-3 ໂມງ ເຂົາກໍມາຕັດ. ຜູ້ໃດມາຊ່ວຍກໍໄດ້ ໄດ້ໜ້ອຍ. Lom zem tshaj plaws na, neeg tuaj de taum. Tsoom phooj ywg sawv daws, yog yus mus ua yus tug yus sawv ntxov, qaib tsis tau sawv yus pib mus ua, yus twb mus pib mus ua mas ntshe yuav cas tau hauj lwm ntshe yuav muaj noj muaj hnav txhua leej txhua tus txhua yim li. Tab sis mus ua luag lwm tus hauj lwm, mus ua Suav hauj lwm tej mas thiaj sawv ntxov no xwb. Coob tshaj plaws, muab xav tu siab tshaj lawm. Yuav muab thaim rau niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg sawv daws tau saib na. Phab no pob tim rau puag nram qab los neeg vim tag huv si na. Tom no yog tom ncauj ke no thiab. Neeg kuj tuaj coob kawg nkaus, vim tej no tag puag nram ub lawm. Peb lam muaj tswv yim muaj kev txawj ntse kev paub, peb los sib tham los sab laj ib hlis no ib leeg yuav tsum koom 1 lab kij mas ntshe ob peb phav leej no ntshe ib hlis ntshe tau ob peb twb. Coj los pib kom muaj chaw nyob chaw zov, muaj a xij muaj chaw pib chaw noj mas ntshe peb yuav ua cas muaj kev kaj siab thiab ntshe zam dhau tej kev txom nyem kev mus zog no lawm. Yuav muab thaim rau tsoom phooj ywg sawv daws tau saib na. Yog nej tau saib tau pom lawm no ces nej pab tiv tam thiab na. Es txij no pais ces nej pab tiv tam thiab, kuv yuav los ua ib tug YouTube, yuav los thaim txhua yam txhua tsav rau sawv daws tau saib thiab sawv daws pab txhawb nqa na. Ua lub neej nyob tiam no ces lawv yog yuav mus nrhiav tau ib lub tswv yim, yuav mus nrhiav tau ib qho a xij ib txoj hauj lwm, muaj chaw nyob chaw zov nyiaj txiag los txhua hnub zoo tus dej ntws tsis paub tu ces ntshe peb thiaj hla dhau txoj kev txom nyem kev ua zog xwb lawm. Ho yog tias peb tsis mus npaj, peb khwv hnub noj hmo khwv hmo noj tshais xwb ces ntshe peb yuav kho siab khuav li no xwb os tsoom phooj ywg sawv daws. Yog tias peb koom siab ob phav peb phav leej no, ib hlis no peb npaj siab sib ntxiv sib koom ib leeg 1 lab kij ces ntshe ib hlis no ntshe tau txog ob twb peb twb nyiaj ces ntshe peb los xaab chaw thooj thiauj lossis xaab tsev so tej los ntshe tau tag. Mas mam pib ib tug zuj zus, ib lub hlis no pib rau ib tug, lwm lub hlis pib rau lwm tus, ntshe peb yuav, thaum kawg ntshe peb yuav muaj teeb muaj tug txhua leej txhua tus. Peb tsis pib tsis npaj ces nyiam phov nyiam, nyiam mus khwv nyiam xawv nyiam xwb ces khwv hnub noj hmo khwv hmo noj hnub xwb ces tej thaum tseem tsis txaus tshais hmo, tej niam txiv me me xwb los tseem sib ceg tog thiab. Thaum kawg tseem lwj siab ntsuav tsis xav ua neeg los muaj thiab lawm. Muab thaim rau niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg sawv daws tau saib, nej pab tiv tam thiab na. Kuv yuav npaj siab thaij txhua yam txhua tsav rau sawv daws tau saib tom ntej na. Coj los ua kev kawm, coj los ua tswv yim, ua kev kawm ua kev xav. Saib yus mus pib yus tug, yus puas yuav nco qab nquag sawv ntxov mus pib thiab ua thaum qaib tsis tau sawv, kom saib peb puas yuav muaj txhua yam txhua tsav siab xav lawm. Neeg tuaj coob tshaj plaws na. Tam sim no ces tshav ntuj twb tuaj ci ntua lawm. Yuav muab thaim rau niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws tau saib thiab pliag saum no yuav mus ntaus ib zaj ua kev suab seev nkauj noj ncas rau sawv daws tau mloog tau saib tu siab npaum li cas na. Yog nej tau hnov tau pom lawm ces nej pab tiv tam thiab, pab kuv like kuv share rau thiab. Ua neej nyob tiam no ces yog peb mus pib tau a xij muaj teej tug, tsis muaj caij tag zoo tus dej ntws lawm ces ntshe thiaj li yuav muaj kev kaj siab xwb lawm.